Ada suaranya enggak kalau waktu tidur? Ngorok. Kenapa kok ngorok? Karena pada saat seseorang tidur terlentang itu tulang lidahnya jatuh ke belakang. Jadi lidah itu bertulang, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Namanya oshyoid, H-Y-O-I-D. Jadi keliru lagu itu yang mengatakan memang lidah tak bertulang, itu salah lagu itu. Padahal tidur yang seperti tidurnya Rasulullah miring ke kanan itu, penelitian apapun membuktikan bahwa itulah tidur terbaik. Posisi tidur terbaik itu miring ke kanan itu. Sementara kita ini tidurnya kan terlentang ya, terlentang tangannya di atas gini ya. Iya, ingat Bang ya? Terlentang tangannya di atas gini. Apa yang terjadi kalau kita tidurnya terlentang? Ada suaranya enggak kalau waktu tidur? Ngorok. Kenapa kok ngorok? Karena pada saat seseorang tidur terlentang itu tulang lidahnya jatuh ke belakang. Jadi lidah itu bertulang, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Namanya oshyoid, H-Y-O-I-D. Jadi keliru lagu itu yang mengatakan memang lidah tak bertulang, itu salah lagu itu. Lidah itu bertulang, namanya tulang lidah oshyoid dalam bahasa medisnya. Itu kalau kita tidur terlentang, tulang lidah itu jatuh ke belakang. Kenapa kok jatuh ke belakang? Karena gaya gravitasi bumi. Gravitasi bumi itu apa yang dilemparkan akan jatuh ke bawah. Nah, posisi kita tidur seperti itu, tulang lidahnya jatuh ke belakang, ke bawah. Maka apa yang terjadi? Menutupi jalan nafas. Jadi nutup jalan nafas yang ada sedikit di kiri kanannya. Maka kalau nafas kemudian kita timbul bunyi ngorok itu. Tapi orang ngorok itu kalau dikandani ngoyel. Sampai niku lek turu aja ngorok, sapa turu ngorok gitu. Nanti jenengan rekam saja. Ini loh tidurnya jenengan itu kalau terlentang itu ngorok. Maka tidak dianjurkan tidur terlentang itu, apalagi tengkurap. Miring ke kiri gimana? Sama, tidak dianjurkan. Miring ke kanan itu yang paling dianjurkan. Kenapa? Karena pada saat posisi tidur miring ke kanan itu paru-paru kita bebas, paru-paru kiri itu berada di atas bebas, jantungnya berdetak dengan sempurna, lambung yang posisinya juga di kiri itu akan mencerna dengan baik, tugasnya baik. Maka tidur miring ke kanan itu posisi yang paling